Ed eccoci qua, allora oggi ho fatto questo ritrovamento di una delle sere in cui non si riusciva a dormire e ovviamente impiegare il tempo per studiare sarebbe stata un'inutile perdita di tempo e quindi con queste caldanazze estive, sessione di luglio, il problema era appunto riuscire a prendere sonno e si ricorreva ai metodi più disparati pur di riuscire nell'intento ovviamente c'è chi conta le pecore, chi conta i soldi, c'è chi conta e noi non contavamo un cazzo quindi non ci cagava nessuno, c'è chi conta Dino e tutte minchiate di questo tipo insomma noi avevamo inventato un metodo tutto nostro per addormentarci cioè si tratta di una sorta di autoipnosi regressiva nel senso che più passa il tempo più si peggiora e niente, noi si contavano gli angeli alla pecorina insomma ci siamo capiti, angeli particolari, un po' voluttuosi ma insomma si trattava di una sorta di sogno, anzi incubo ricorrente e quindi invece che le pecore non si contavano degli angeli voluttuosi solo che finché non compariva l'angelo giusto che quello bianco deve essere perché si andava sul classico non c'era verso di addormentarsi e quindi questa cosa faceva più o meno così con la vodka che ho bevuto sono un po' rincoglionito le zanzare sul soffitto e la uta sopra di me da sei ore sono qua stramazzato sul sofà ma la mente mi assorbisco e il sogno non pari tu con la luce il tuo profilo ha un colore indefinito ora parli, io sto zitto, tu sei l'angelo del soffitto ti dice una bella figlia, per favore però vai via non sei tu quella che cerco, non sei l'angelo per me se sei tu l'angelo azzurro, questo azzurro non mi piace se sei tu l'angelo giallo, questo giallo mi fa schifo se sei tu l'angelo rosso, ti detesto a più non posso se sei tu l'angelo blu, questo blu non mi va più se sei tu l'angelo a strisce, sto color mi infastidisce se sei tu l'angelo a rigoni, non mi rompere i coglioni se sei tu l'angelo a scacchi, ti rifuggo con spudacchi se sei tu l'angelo a pois, ti bombardo con il mais ma che sogno tormentato, non mi posso proprio più io ti cerco e non ti trovo dove sei finito tu se sei tu l'angelo indaco, mi fai schifo più del sindaco se sei l'angelo terra di siena bruciata, sto colore è una cagata se sei l'angelo amaranto, io col cazzo mi addormento se sei tu l'angelo rame, hai le ali fatte a squame se sei l'angelo giallognolo, io ti picco sul comignolo se sei l'angelo peloso, sei virtuoso ma schifoso se sei l'angelo spelato, ma di cazzo ti ho inventato se sei l'angelo cromato, devi andare sulla Rolls Royce che ricerca complicata, dove sei finito mai? sono quasi le tre e mezza, se non vieni sono guai se sei l'angelo branduardi, ti farcisco di petardi se sei l'angelo trasparente, non si vede niente se sei l'angelo della morte, io mi tocco da ogni parte se sei l'angelo bordo, aspetta che ritorno in dono se sei l'angelo pezzato, se non vai mi manca il fiato se sei l'angelo tipo pallido, scusa ma mi sembri squallido se sei l'angelo cremisi, sto color mi manda in crisi se sei tu l'angelo ambiguo, dentro il frigo ti berrò dove sei l'angelo porno, io ti aspetto da un bel po' tu sei sempre un bel vedere, soprattutto il tuo sedere se sei tu l'angelo viola, che colore da maiala se sei l'angelo a sorpresa, gambe aperte e ben distesa se sei l'angelo bacchiato, scusa sai ma sei sfigato se sei tu l'angelo bronzo, questa rima già la sai se sei l'angelo acidato, ma che pusher t'ha creato se sei l'angelo indecente, io t'adoro, certamente se sei l'angelo in pista, da Picasso oppure in pista se sei l'angelo indeciso, certamente sei B6 questa storia mi ha stufato, non ne posso proprio più se non giungi pure in fretta, mi rivolgo a Merzebù se sei l'angelo assassino, io ti annego nel crudino se sei l'angelo tigrato, io mi arrapo, perdi fiato se sei l'angelo a quadretti, che cravatta poi ti metti se sei tu l'angelo sca, saltelliamo sul sofà se sei l'angelo macilento, io ti guardo con sgomento se sei l'angelo pagliaccio, scaraventotina e ghiaccio se sei tu l'angelo nudo, se sei donna, presto sudo se sei l'angelo ubriaco, ci beviamo insieme a un tai io mi sento ormai sfinito, sta sfilata finirà io lo sento, sta arrivando, il mio angelo verrà se sei tu l'angelo d'oro, ti corroderò col cloro se sei l'angelo bastardo, sodomido di condar se sei l'angelo alabastro, ti regalo a Fidel Castro qui me ne mancava una, ma chi cazzo la scritta se sei l'angelo in bianco e nero, come pompa sto qui però se sei l'angelo melange, mi fai quasi vomitange se sei tu l'angelo grigetto, quasi quasi sei perfetto se sei l'angelo bianco, meno male, ero stanco ronf, ronf, ronf se sei l'angelo bianco, meno male, ero stanco